Аки Медиа представляет. Вай! Гьаб Инстаграмги хӀалтӀуларого ракӀ къварилъун йикӀана дун. Анкьица квананги йикӀинчӀо, жакъа хӀалтӀулеб буго, кигӀан лъикӀ. Хадижа. Ассаламу гӀалайкум, ХӀалимат! Ва гӀалайкум салам, Маймунат. Дой чӀаклей щечӀо, лъикӀ йиго. Гьаб Инстаграм хӀалтӀулеб букӀинчӀо, анкьица квананги йикӀинчӀо, жакъа хӀалтӀулеб буго. Цинги мун дуниялда гуйищ тавиларо, кинабго дуниялда гуйищин жо гьаниб буго. ЛъикӀ буго, щибха бугеб рокъосабеде? ЩибгӀаги букӀараб, Маймунат, бици аха. Гьал очкабиги дица Инстаграмалдаса заказ гьабун росаро. Балагье, балагье. ЛъикӀ бихьула. Росги ургъун, гьаб цо истихарги бачӀун, дур ясги гӀунегелъул, дир васги гӀунугелъул, цо дур яс аризе ячӀун йикӀана, ХӀалимат, дун. Щибги бачӀуна, истихария. Унха, унха, истихар. Дур бачӀараб гӀолищ, гъоб дир бачӀизе ккелищ, васасул машина бугищ? ГьечӀо, ХӀалимат, цӀаларав вас вуго дир, гӀелму цӀаларав. ГӀарац бугищ? Радалиса къватӀиве ун хӀалтӀулевги ватичӀонани, къаси рокъовеги вачӀун гӀарацги баччулев ватинчӀонани, гьанже гьев дурго васас жинсиего цӀалун батилаха гьеб гӀелму, дир ясалъе цӀалараб жо бугодай? Ахират кканис ккеларищ, ХӀалимат? Йо, дир цохӀо йиги яс. Гьединал мискин чагӀи тӀоцере ригьин гьабизе рачӀун руго абуни, гӀаданазда щиб жодай абилеб, Маймунат? ГӀаданазда бицун букӀанищ дошин дихъ ячӀун баха? Нижго ургъун рукӀана, ХӀалимат. КигӀан лъикӀ, кигӀан лъикӀ, гӀаданаздаги бицунге, гьанже рокъой ягъари. Дир цо йиги жо йиго, цо дагьа рес бугел чагӀазе кьезе бачӀун буго. ЛъикӀ буго инин дун, къварагӀ лъикӀ. Хадижав! Гьай, букӀин тӀаде яхъе, щиб гьабулеб мун гьени? Кида балагьаниги гьаб тӀасалда тӀаде кӀула, щиб жо гьудул гьаб? Гьадаб цо гьадая лъаларо, мадая лъаларо, гьадаб бакӀалдаги хьвадун къоялъ гьани кӀусун бугури мун. Гьадаят гуреб, гьидаят. Я, гьудул, гьеб гьидаят букӀа, щиб бугоха гьеб бакӀалдаги хьвадун къоялъ йикӀул, дицаги бала щуяб гуригал какги, мун щиб гьабулеб гьани? ГӀанарас ккун сунат гьав? Цо дура рачӀун рукӀани абизе бегьила. Гьа, рачӀун рукӀинчӀоги абизе бегьила, гьединал мискин чагӀазе мун кьоларо гӀодой кӀуца. Кихъ вукӀине кьезе гьечӀо лъиего. Дова ячӀун йикӀан цо мискин чӀужу, цӀаларав вас вугилаха. Цинги цӀалун вугел гьечӀилан дузул цӀали щиб гьабизе, дир яс? Эла гьагъабги щугуригал какги бай, гьабулеб жоги гьабун те. Берцинго йикӀа хъале къамартӀунги чӀун, мун щиб гьабулеб гӀадан? Дун росасе унаро бе. Гьеб хабар гьечӀо. Гьединищ малъулеб нуж дура гьидаяталда? Малъуларо. Щиб жо дуба малъулеб хабар? Гьидаяталда малъула битӀун как базе, мухӀканго Къуръан цӀализе. Дица гъоб гьечӀищ гьатиги балеб? ИтӀизе ва битӀараб нухда рилълъине. Мунги лъазе. Гьанже ургъел гьеб жолда, дир бетӀер унтизабуге, лъа. Жакъа, жакъа Инстаграмги хӀалтӀун, настроениялда йикӀанин дун. Дубаялдеги щвана, Турциялдеги щвана. ЧагӀи балагье. ХӀалимат рокъой йигода. Вай. ХӀалимат! ПатӀимат! Щиб гьабулеб йигеб? Вай, даман, гьалеха, гьалеха, гьалеха. КӀиабилебги рохел бачӀана. Щиб бугеб? Кида йиго, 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 къоялъ Инстаграмалда йиги дун берцинчӀого щиб гьабун суриги гӀадамаз. ЯчӀа, кӀусай, кӀусай. Щибха бугеб, киха? Квеш гьечӀо лъикӀ, ХӀалимат, мун кин йигеб, щиб бугеб? Квеш гьечӀо лъикӀ, гьаб щиб жо, ПатӀима? Ай, гьаб месед буго, бриллиант буго. Киб букӀараб? Турцияги сверун босараб буго. Ай, дур къай жоги ретӀа-къаги вообще батӀияб буго. Гьаб Инстаграмалда букӀулареб жоги бихьулеб батила дуда дова сагӀбаде бугей. Бихьи, ащи, аги. Гьале, гьале. Гьаб гущина жойищ? Йо, гьаб рагӀи босизе бачӀараб жойищ? Гьаб жакъа гьани тезе бугей дие? Гьа. ГӀаданазда бицизе ккола. Бице, бице, кида? ГӀадамал! Гьале! Гьале, гьадинал чагӀи! Гьал чагӀаз абула дир яс! Дирха? Гьале. Йо, Хадижав! ЧӀая, чӀая! ГӀажабат гӀодобехи гьеб цӀикӀкӀ. ЦӀадарихъ. Гьале! Гьале, йиги берцина жо йихьулар. КигӀан берцина жо йиги. Гьале, дояги уна, цӀализеги уна доя. Какги бала. Нахъасан балагьараб мех дир васасе. Йо, йо, йо. Екерера къабугищин жо къадибахъе. Хадин кабугищин жо къадибахъе. Доб шоколад, клубника, клубника, шоколад. Гьанива. ХӀурмат гьабе. ЦохӀо чай кьун, ичаз бегьуларо гьай гӀадан. ХӀалтӀиги букӀуларо. Къое телефонда йикӀула гьаниб жаниб. Дуниялалда бугебги, гьечӀебги, гьанжеса бачӀизе бугеб жоги гьаниб жаниб буго. Гьадаб Америкаса бахъун къатӀун букӀана гьаб жо, кӀалагъоркье зода савдаби бортаги даб Америкаги. Жакъа бачӀан цо VPN лъаларо, VPN лъаларо цо шагьикъе. Бисмиллагь. Ю, гьанже нилъеца гьаб хабар. Гьаб гьанже нилъеца тӀубазабила, гьаб анкьида жаниги жоги тӀубазабизе бачилаха. Хеккоха, ХӀалимат, гӀадамазул харбалги гӀемерлъулелъул, ХӀалимат, хекко гьанисго абулелъул. Гьабила, тӀубазабила нилъеца. Иншалла, тӀубазабила. ЦӀакъ лъикӀ. Хъачал! Цо добаса нилъер къабили бакӀас цо лъикӀаб бадараб хӀадурлъа дица. Кинабе, кинабе, ХӀалимат, кинабе? Къабила хабатани нилъеца. Итая цо дуй нух бетӀизе дица. Цо дуй нух бетӀизе дица. Давай, лъикӀ хутӀаги, дир бецен. Дица дуе гьагъа пылесос щиб гьабизе босун букӀарабагӀанаб. Гьаниб буцая? Гъоб пылесосалъ дир рагӀара кьаб бахъун буго. РагӀара кьаб къварагӀунго гьечӀо дие, гьаниб буца. Щиб ккарабе? Дун дица тӀезе вуго Дубай. Дубай ПатӀиматил васасе. Некидик. Мун дое щварабго, дур рагӀуду бару жо гьечӀо. Дица мун дое тӀезе йиго, дое щварабго. Доз гьабулеб жо гьабизе, дозда берцин йихьизе, дое кӀанцӀун, гьани кӀанцӀун хвезарун квераккун екеруларо. Рос рахъалъув яхъула, рос къусалъув къусун. Росасе хӀерен хабар бицай. ТӀокӀа жо дуца гьабуларо. БичӀанищ, гьеб мехалъ кколин мун розас гьанив лъоларо. Дозул эбелги, эменги, ватӀатӀги, тухум-кьиби дур къварагӀунаро. ЛъугӀан. БичӀанищ дуда? Нижер гьидаяталда гьедин малъуларо хвебел. Аллагь, жеги баккана гьидаят. Гьидаяталда малъула, нилъерго эбел-инсул гьабураб гӀадин, росасул эбел-инсулги адаб гьабизе кколеблъи. Рос вокьараб мехалъ росасул гӀагарлъи бокьи. Кинабго жо лъалел чагӀи щвасени ругел гьеб гьидаяталда. Рос разилъичӀони алжан щолареблъи. Эбел, мун кин кколдуя? Йо, гьанже дица мун къватӀитӀезе къай балагьизе ккола гьаниб жаниса. Эбел, дуца гьесул как балищ, иман-дин бугищ цӀеханищ? Я, гьудул, дуца балагоги, гьа, балаго муниго, гьанже довги цеве вачун как гьаразейищ дица тӀамизе кколеб, балеб батилаха жинсулго рокъо. Гьанже досул как цӀехезейищ дун ине, дуца барагӀила досиеги дуеги. Гьа, бичӀчӀана, бичӀчӀана. ХӀалимат, вай, да. Вай, 40 соналъул мадугьарухъ цура, кикӀара ФатӀима, яхъизего яхъалачӀ. Щиб абулайги? Иго рохел буго. Бице, бице. Инстаграм хӀалтӀулеб буго. Кинан гӀагиц хӀалтӀа, гьаб дуниял буго гьеб хӀалтӀуларилан гаргадулел. VPN лъаларо, VPN лъаларо, цо жо бачӀун буго хӀалтӀан. Дуниялалда буги гьечӀеб жо къоба жаниб буго. Дида лъалароха, ХӀалимат, гьале гьаб цо фонарик буго, бугего жо, VPN-алги лъаларо. Йо, абилеб рохел бицилищ? ХӀалтӀи жараб мехалъги рахъуларо. Гьаб дорасан Инстаграмалдаса заказ гьарурал руго. Гьале, Дубай ПатӀимат рачӀун йикӀана. Гьаб жоги босун, гӀаламалда бихьизе къватӀиги яхъун йикӀана, балагье, балагье. Гьаб бачӀана ПатӀиматица, Дубай ПатӀиматица бачӀана. Щибизе ячӀун йикӀарда? Васасе хадир яс абизе кьуна, анкьида жанир гьин тӀубазе буго. Дида рагӀун букӀанаха, ХӀалимат, дой Маймунатги ячӀун йикӀанин духъе, кьечӀищ досие? Я нагӀана, батат кӀалцӀоройги хай элъул! Абуги гурищин абун букӀараб, гъо цо чагӀаздаги рагӀани, до цо чагӀаздаги рагӀани. Дие Маймунатил цӀализе хьвадулев васасе яс кьезе щай цохӀо йигей? ГьитӀинаб къоялдаса нахъе дица бокьанщинаги ретӀун гӀезарила дир яс. Цо цӀалулев вас вугилаха абун ячӀун йикӀан, гьан-гьал гьетӀер бетӀерги ккун. Дица язазда йикӀана, гӀаданазе бицугин абун гурищ йитӀун йикӀан дица гьей. Дубай ПатӀиматил вас кинав вугевали лъалищ, ХӀалимат, дуда? Гьанже гӀаданазул мацӀал рукӀула, лъазе къваран гьечӀо, ватиларо гӀезанго, месед гӀадав вас ватилаха. Гуро, ХӀалимат, дида лъала мацӀ, гуро, дица бицина. Гьекъолев рагӀула гъов, сигарет бухӀулев рагӀула, гьаб дуниялалда бижарабщинаб анаршаги дос бухӀун рагӀула. МагӀарзухъа гӀодобе бачӀагиха гьесул гьеб гьадинго гьадин. Гьелъ гӀаданазе цеве вахъизе бегьулев васго вукӀинчӀого гьай ячӀун йикӀан. Гьай, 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 гьаб диги бос гьаб чамаданго. Гьаб ункъо чӀужуги рагӀула гьадин ячун, иччан сверун ругьунав чийила. Вай, дуца чӀагъа, кинабго рохел чӀвана гури. Дуца ракӀго цӀора замана гури. Гьаб цӀора рахъа босун кидаго ячӀунаро ан гури, ПатӀимат, дун. Дуца хвей замана гури кинабго жо. А? Ма босе гьаб жо. Екери долда нагӀана баталда абе. Доб борхатаб рокъги тӀаде бихайгин абе, гъодин абунин абе. КъварагӀун гьечӀин абе гьаб дуниялда батанщинаб бухӀулищинаб жо бухӀарав васги. Баркала кьунин абе. ТӀокӀа дир къавулъи йихьулеб бакӀалда чӀогина гьаб жо нахъе щвезабизе агьуду бегьуллъун батани йикьа. ПатӀима, дой Маймунат йихьулищ? Цо чай гьекъезе ячӀинарищ дида? Хадижа! Яв! Загьрума, гьани ячӀа. ХӀалица щваравги ани. Щиб букӀечӀо? Щиб жоха ккеле? Жакъалъе гӀатӀичӀеб талихӀ жакъа тӀелищ? Алги тӀокӀ ретӀина. Щиб ккараб, эбел? Щибха ккеле? Дой Маймунат ячӀулищ, дой ядал нужер щиб бакӀ букӀараб, Гьадаятищ доб? Гьидаят. КибгӀан бугеб бакӀ доб, рикӀкӀад бугищ нилъедаса? Центральный мажгиталда аскӀоб буго. Маймунат ячӀулищ доя? А, Маймунат эда ячӀул. Йо, киналго мискин чагӀи рачӀулеб бакӀищ доб? Ой, эбел, киналго мискинзаби рачӀуна ва квербакъи кьола киназего. Киназегойищ доб? Асайищ кьолеб? Доба жеги фонд «Инсанги» буго аскӀоб. Лъил «Инсан» доб? «Инсан» фонд, гӀадамазе кумек гьабулеб. Цо чийищ дов гӀемерал чагӀи? ГӀемерал. Гьанже тела, гьанже те, гьанже къварагӀун буго. Дица гъол чай нахъ ритӀана. Щиб ккара? Дуе гурищ гъол рокьи рукӀарал? Щибха ккеле, дир яс? Дуниялалда бугебщинаб чӀахӀги бухӀун батана гури гьеб, гӀарац гӀемерхъе гьаги батина гьесие бухӀараб. Дица абуна гури, эбел. Рачун рича, рачун рича, руччабиги рагӀула. Гьеб данде кколаро. Дица абун гури, эбел, дуда гӀелму цӀехезе ккола бищун цебе. Ох, Аллагь. Гьа. Ассаламу гӀалайкум, ХӀалимат! Ва гӀалайкум салам, Маймунал! Кихъеги, ХӀалимат! Вай, дарбан! Вай, гьаб бакӀалда гӀодов чӀа, ячӀа. ЯчӀа, кӀуца гьанир гӀодов чӀа, я. Гьанир кӀуца, я, дир мадугьалги ячӀа. Йо. Щиб, ХӀалимат? Гьеш гьечӀо, лъикӀ йиго мун, кин йигей? Щибха бугеб рокъоса, эбел, лъикӀ ругей? Руго, руго, лъикӀ руго. Щибха нужер бугеб? Дир ясалъ абуна мун дуе хьвадулила доб цӀалулеб бакӀалда, Гьидаяталдейилаха абун. Мунги хьвадизе йиго. Машалла, машалла, машалла. Гьаб щиб ккара, ХӀалимат, мур ургъарай дица абураб жо? Валлагь, ургъанаха, эхедеги кӀанцӀун 10 нухалъ, дицаги истихар гьабуна, 10 нухалъ, 11 нухалъ бихьизабуна, дур васасе гури чӀвагейин абуна. Машалла. Гьанже цо гӀемер кватӀичӀого гьабун лъикӀ букӀинари, ХӀалимат. Вай, гьабила дарма. Вай, жакъаго гьабизе щолеб букӀарани гьаб сагӀат. Амин, я Аллагь! Гьаб азбар къунут лъухьун гъоре, мадугьалзабазухъе щун ятула босун. Уй, дире балагьо, кодоса цӀилицги камизе толаро. Кодоса цӀилицги камизе толаро. Киго щунги ятула гьале. Машалла, машалла. Доя цӀалула, къойица какарал, кинабго лъикӀащина жо гьабула дир. Гьале. Баркала, рекъонги руго, рикӀкӀаса балагьараб мехалъги цӀакъ рекъон руго. Баркана, баркана, машалла. Амин, амин. Хириял диналъул яцал, гьаб сценкалъ нужеца унеб букӀана нилъер хирияв МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесул хӀадисалда нахъе рилълъун, васасе чӀужу ячун йигониги, яс росасе чӀужу йигониги, нилъ балагьун ункъго жоялъухъ. Гьеб буго берцинлъи, бечелъи, тухум-кьибил ва иман. Гьезда гьоркьоса нилъеца иман тӀаса бищанани, гьелда жаниб кинабго лъугьунха. Гьединлъидал гьаб бичӀчӀиялъе бищун гьабун цебе букӀана. Аллагь.